Маршалла ду массаьрга, вай гулдалар Дала беркате дойла, Дала цхьаьнакхетар шен тӀехь дойла, хазахийти. Вай гулам нохчийн гулам хилчи, вайнехан гулам хилчи, нохчийн маттахь цхьаъ ца аьлчи ца довла вай. ТӀаккха тахана нохчийн суьргиллин де хиларе терра, вай Мухьаммад Салахь олуш вай нохчийн байтанча хир ву. Мухьаммад Салихь. Мухьаммад Салихь. Мухьаммад Салихь бохуш вай нохчийн байтанча ву. Иза дийцарехь, 30 шарахь суьргилвина хилла Нафиеван. Эцу 30 шарахь, эцу юккъара 10 шо чувоьллина а даьккхина цо набахти чохь. Кхиверг санна, нохчийн Ӏеламнаха яздарехь, кхиверг санна набахти чохь чувоьллинчохь молуш, тӀаккха къомел уьйзуш, я шайн хаийш, я кехаташ ловзуш, я кхидерг уьш лелла вац. Иза байташ яздеш, шайн нохчийн мотт толлуш, толлур ду, дираса беш, бухьуташ еш, тӀаккха фалсафе, кхиерг, и хӀуманаш шен Ӏама а деш, шен хуу, шайн кара кхочуш жайна доьшуш лелла таг ву. Вайн дайша цхьа байташ ду, масала, ситтамо аьлла а ду, илли кепахь. Иш вай тахана дешар ду, дика ладогӀа, нохчийн маттах кхеташ верг, хӀокху тагана мел мотт хуу а хаар болуш, чӀогӀа кӀергера мотт болуш, хӀора дош шайн меттехь аьлла долуш, чӀогӀа бух болуш къамел хӀокхо деш дерг. ХӀокхун цӀе «Чурт санна лаьтта со ГӀум-Ази арахь» хӀокху байтан цӀе. Байт бохург нохчийн маттахь байт аьлча шиӀр бохург. Сацар байт. Чурт санна лаьтта со ГӀум-Ази арахь, Тен-Шан лаьмнашка бӀаьрг техча кийрахь, генарчу даймехкан сурт хӀоттало, малхбузе мел хьийжи дог Ӏийжадо. Малхбуза бегийна регӀалах белча, суьйре а даш санна сайна язъелча, ойланийн дарц даьлла, со айа велча, даймахка вуссу со, я везан Дела. Бераллех хьуьйзинчу даккъашка вусси, ламан арешка сирла бӀаьрг кхусси, хӀиттинчу бӀаьргаш чохь сирла хиш дусси, даймахка хьоьжу со, я везан Дела. Тезетахь техкаш го вай бошмаш, хьаннаш, гӀайгӀанах юьзна го тогӀенаш, Ӏаннаш. Дай кешнаш доьхначохь упханийн аннаш, хьулда да воцуш го, я везан Дела. Я Зал-Джалал оцу. Вай дина ярташ го тишъелла гӀийла, го сирла шовданаш дай боцуш мийла. Дай боцуш мийла. ТӀаккха вай хьомсара ков-керташ каш санна шийла, сов ирча кара ю, я Зал-Джалал. ТӀаккха со дог духий Ӏерцанашка волу, Ӏийжачу кийрара мохь цӀогӀа долу, ессачу тогӀеша соьца мохь олу, Ӏада вой верзу со, я Зал-Джалал. Чурт санна латта со ГӀум-Ази арахь, Тен-Шана лаьмнашка бӀаьрг тоьхча кийрахь. Генарчу даймахка сурт хӀоттало, малхбузе мел хьийжи дог Ӏийжадо. ХӀара байташ доцца аьлча, муха ду аьлча, аша дуьйцуш тӀехь ца кхиа со, шуна гочдар гай. ХӀара байташ цо сурт хӀоттош ду, ша Тен-Шан олуш цхьа рагӀа ю, лаьмнийн рагӀа ю, силсилат джибал Казахстанехь, Къиргизстанехь. Сийнахь ю, йоккха ю. И ша хӀиттина, иштта хьоьжуш, гӀайгӀане а вахана, и вохийна ара, гена шайх махкара ваккха. Эцу лаьмнашка хьоьжуш, бӀаьрг бетташ ву, эцу лаьмнашка хьоьжуш, лекха лаьмнаш ю, иштта Нохчийчуьра лаьмнаш санна. И шайн даймохк дагабеана, сагатделла, и сурт хӀоттаделла, ша айа велла, и дага а беана, ша даймахка воьссина, шайн хӀутту хӀитталуш долу сурташ, шайн гуш долу сурташ, ирча долу сурташ дуьйцуш ву. Нохчийн мохк бас белла, нохчийн мохк, гӀалгӀайн мохк цхьаъ бу, бас белла, шайн нах боцуш, шайн гуш долу ирча сурт, нехан дагахь долу ирча сурт, и хӀокху байташ чохь дуьйцуш ву, хӀора дош кӀорга маьӀна долуш дош ду. Дала гечдойла цунна, Дала ялсамане къабулдойла. Дала вай мел белларш декъалдойла, гӀазот лорийла церан, цара хьегна къинош.